Hay dolores más fuertes en la vida, más que la vacuna. Un regalo a lo menos para mí. Yo tengo A la cuenta de 88 tres, años. respiramos. Gracias, mamita linda, que Dios las bendiga. Gracias por tu Ustedes que bendición. salvan vidas todos los días a tantísima gente. Para ellos significa un montón, ¿no? Significa su vida. Igual para la familia también es una tranquilidad y una alegría pues que ellos puedan ser protegidos. Eso para nosotros es un aliento, un alivio, ¿no? Y para ellos también significa que no son relevados por nadie, ¿no? Y que la sociedad pues todavía los tiene presente, ¿no? Sobre todo eso, ¿no? Se sienten vivos. Bicentenario del Perú, 2021.